Matay agaw tako duani. Nung paspasan tako din salmo, madlaw tako ay datako ay ipugaw at inamag Apo Diyos ay mandayaw on Apo Diyos. Yan dun sa expression diyata mandayaw on Apo Diyos, karkaro is nang kanun tako na congregational worship at yat tako ay mankanta. So nga sakpay ilugit ako ay mandayon Apo Diyos, duwan tako pa ay man asitak mandungas in kalina. Mayat ay mangkararag tako aguna. Apo Diyos ay amami ay wadad daya. Mamati kami ay sin amin ay pasama ko duwani at amom yan wada abu di amagam. At manyaman kami Apo Diyos tan mabalin ay makaasagan kami ng sika sa anak mo. Yan italak mo yung sika din na kasasaad mi. Yan kararag mi nga rod Apo Diyos ay sika din mangidawat pa dudan si Talna sinasaya sa handa kami. Kararag mi nga rod Apo Diyos ay sapay kumata din yat mi mandayaw udwani uray mo kanan mi online uno sina recording awatong pa dudan Apo Diyos. Yan sikadi manupto kung sinudin ng pankulkulangan mi Apo Diyos. Salamat Apo Diyos tan sikadi nangayag anda kami. Kararag mi Apo Diyos ay sintimpo ay nay ipangumda kami muntuyat mi ay manbalin si Silaw Yasin sin ipugaw ay nakamamu unda kami karkaro sintimpo duanin ay ligat. At kararag mi nga rod Apo Diyos ay sinipan kantaan mi, sinipan mi singkalin. Sa mga dawat unda kami si Bikas, mailami din kinasigid, tan mailami din kinasigid mo, sinudin ang amagam sinbiyag mi. Sa mga rod Apo Diyos, salamat, tan wada ka ay Diyos ay pangkamkaman mi, amami ay managlayad. Diyos ay makaamusin amin. At siya nangarod Apo Diyos din kudon mi yaman mi singarin sa Kristo Apo mi. Amen. May mangkantata ko yan amo kay kantata ko din himnal ay dayawan ko sa Apo Diyos at daya. To God be the glory. Dayawan ako sa Apo Diyos kadaya, tan kaskas dao di na magna inbaanas Jesus natin si
anak na si Hesus Kristo. Jadi tana bugo on Hesus Kristo at mabalin ay makaasagun takon Apo Diyos. Ya bubuna bun Hesus Kristo at waday kalabungan tako, ya waday pribilehiyo tako abu ay mangi pangato na Apo Diyos, mangi bagasin, sige day damag yung mangi pakamusin kina Diyos, na Apo Diyos. Karkaro, sinyat tako ay mandayaw, siya. Ulay dat ako ay Kristiyano, adi takon mailaksig sinan ligat ay alakaman di lubong. Tan ingana ay matatagot takos ng labaw di daga, lakaman tako apo din ligat sina. Tanamuta ko ay din ligat ay na at napo sin basol tako ay ipugaw. Ngamuray mo kamana di sigit pa dan tanwadas Hesus Kristo ay nanubot datako. Yan na din ng lasinan tako ay mamati, tan ulay mo kanan tako makilalakam tako is naligat ng labaw di daga. Wada pa dan din namnamaan tako ay awninto at idautan datakon Apo Diyos si inana, ya makita takusin panturayana. So dari sige tutua din biag di usay mamati tan ulay mo mamaid din namin uno lakaman tako na dumado ang mailigat naman tako paido dan inamag Hesus Kristo ya din planon Apo Diyos para ang datako manidawat si laya jarat sakam datako ay mamati. So leda ko ay kantahan tako din ay sanbiag takos ng luta. Yan no amuya na at makiunod kayo wala mo tikadanta ko siya. Sanbiag tapos ng luta, wadasandayan ay magidaw-dawat si Tala. Tuntang ipandanagan, tuntang gumugyatan. Wadasandayan ay magidaw-dawat si Tala. Jadi ya ulay mo sinudi kasasahas ng labaw di daga at wadas Hesus Kristo ay say gayet takupay dudan. Wada di layad ay malikna takupay dudan. Tadin katatuan na namin din biag di sa Kristiyano at kapadasan sa katatuan ni kawadan Apo Diyos. Nanda tako. Jadi
At udwani at mayat ay mandenget ako sin kalin Apo Diyos. Yan dengan tako na tan mausar na ay yat tako ay mangilasin din na duma-duma kalasin di utak nan labaw di daga. Yan data ko ay Kristiyano at adi maibagay ay may utakan tako. Ya? Sampai ko mata manidawat si binisyon sin saya sang data ko din ay kalinay-nay.